breitete lächelnd die Arme aus. Ist sie die ihre? Quand Bulganin se mettait à côté, elle a été trouvée dans une des tentes du général des Turcs, commandant des Turcs devant Azov il y a quelques mois. Peut-être c'est une de ses esclaves. Maintenant, il fait un grand sourire et dit c'est la vôtre. Der Kurfürstkönig sah lange auf die kniende Gestalt herunter, die, das Gesicht immer noch am Boden, sich inzwischen ein Stück von ihm zurückgezogen hatte. Dann hob er den Kopf. Graf Bulgani, richten Sie Ihrer zarischen Majestät aus, dass wir besonders erfreut sind und hoffen, uns dereinst revanchieren zu können. Le prince électeur regardait un bon moment sur la petite fille qui était à genoux, qui avait toujours son visage par terre, mais qui avait reculé un tout petit peu. Il a levé la tête et il disait Bulganin, dites votre majesté le tsar on est très enchanté et on espère qu'on peut prochainement se revancher. Mit einem zufriedenen Lächeln auf den Lippen stand der König auf und zog seine silberbestickte Weste glatt. Graf, würden Sie die Freundlichkeit haben, die Schüssel hinauszutragen? Er deutete auf den Leibstuhl hinter sich. Bulganin platzte fast ob dieser unerhörten Ehre, nahm den Behälter mit den Exkrementen des Königs und trug ihn feierlich durch die Tür hinaus, als sei es der heilige Gral selbst. Alors, le roi était tout content, il faisait un grand sourire et se mettait la veste à l'endroit. Il disait Comte, ayez la gentillesse de sortir ce bol avec les ingrédients du roi. Il a montré derrière la chaise toilette, je suppose c'est une chaise toilette. Chaise percée, voilà. Et Bulganin, il était très excité parce qu'il a eu l'honneur de pouvoir porter ce pot comme si c'était le Saint Graal. August winkte lässig mit der weißgepuderten Hand. Nun lasst uns bitte alle allein, versetzte er in Richtung der anderen beiden Gesandten. Der Preuße und der Franzose machten mit verkniffenen Gesichtern ihre Abschiedsreverenz und zogen sich zurück. Für diesmal hatte ihnen Bulganin die Schau gestohlen. Auguste a fait signe avec sa main poudrée. Maintenant, laissez-nous seuls et laissez-nous seuls et il faisait sortir les deux autres envoyés. Le Prusse et le Français étaient très fâchés, ils faisaient leur révérence et se sont retirés. Pour cette fois-ci, Bulganin hat in die Schau gestohlen. Il a gagné pour cette fois. Voilà. D'accord. Das war nicht sehr diplomatisch, was, Fleming? Der Minister schüttelte mit schiefem Lächeln den Kopf. Nein, Sire, macht nichts. August umrundete derweil mit vorsichtigen Schritten das kniende Mädchen. Er hatte sich inzwischen daran erinnert, was der Zar ihm über das Geschenk geschrieben hatte. Ein kleiner Bettwärmer für kalte Nächte. So ähnlich hatte es doch geheißen. C'était pas très diplomatique, n'est-ce pas, Fleming? Le ministre secouait la tête. Non, sire, ça fait rien. Auguste fait le tour de la petite fille, qui est toujours à genoux. Il s'est maintenant souvenu ce que le tsar lui avait dit sur ce cadeau. C'est un petit truc qui chauffe pendant les nuits froides, comme ça il avait dit. August bückte sich, nahm das Mädchen bei der Hand und zog es mit einer graziösen Bewegung hoch. Dann nahm er den Schleier und hob ihn über ihren Kopf. Ein ernstes Gesicht blickte ihn an. Dunkle, geschwungene Brauen, leicht schräg stehende Mandelaugen, hohe
Wangenknochen, ein regelmäßig geschnittener Mund. Es war schön, doch es war nicht das Gesicht einer Frau. Auguste prenait la fille à la main et il se disait, bah, elle n'est pas tellement grande. Puis il soulevait le voile, merci, soulevait le voile et il y avait un visage très sévère, des cils noirs, des yeux en forme amande et très belle. Elle était toute belle, mais ce n'était pas le visage d'une femme. Mit einem Blick erfasste August den schmalen, noch künstlichen Körper, die eckigen Schultern, den noch nicht vorhandenen Busen. Das ist ja noch ein Kind, entfuhr es ihm. Empört wandte er sich an Flemming. Seine fleischigen Lippen bebten. Dieser russische Barbar glaubt wohl, ich vergreife mich an Kindern. Der König von Polen, ein Päderast, Gott im Himmel, wie dégoûtant. Kammerdiener. Alors, dans un seul coup, Auguste a remarqué que c'était tout à fait une fille, un enfant, les épaules très rectangulaires, pas de poitrine. Alors il a dit, ça c'est un enfant. Et il était très, très échauffé, disant, ce barbare russe, il croit que je prends des enfants. Le roi de la Pologne, un pédéraste, mon Dieu, c'est dégoûtant. Livré. Die Tür öffnete sich und ein Lakai trat ein. Bring dieses Mädchen weg! August wies mit einer fahrigen Geste auf die immer noch reglos dastehende Gestalt. Am besten zu Madame Heun. Ja genau, sie soll sich das arme Ding kümmern. Vite, vite! La porte s'ouvrait et un laquais entrait. Qu'il apporte cette fille loin d'ici, Auguste disait avec une geste sur la petite fille qui ne bougeait toujours pas. Le mieux, ça serait chez Madame Holm, oui. Elle doit s'occuper de cette pauvre créature. Vite, vite. Nachdem der Diener die Kleine hinausgeführt hatte, sah August seinem Minister mit trübseligem Blick in die Augen. Da können Sie mal sehen, Flemming. Diese Moskowiter sind doch eine Schande für die gesamte moderne Zivilisation. Sowas müssen wir nun Bundesgenossen nennen. Und ich lasse diesen Bulgarin auch noch die königliche Schüssel tragen. Mein Gott, ich könnte mich in den Hintern beißen. Après que le servant a sorti la petite, Auguste a regardé son ministre d'un air triste. Regardez Flemming, ces moscovites, ils sont une honte pour toute la civilisation moderne. Et ça, il faut appeler des alliés. Et moi, je laisse ce bulganin porter le pot royal. Oh mon Dieu! Chez nous, en Allemagne, il y a une expression, ça dit « je pourrais me mordre dans les fesses ». C'est très, très particulier. Der Zar, von dem hier die Rede war, ist niemand anderes als Peter der Große, Oui, le Tsar, c'est Pierre le Grand, der damals seinen Staat nach jahrhundertelanger Isolation versucht, an Europa heranzuführen. qui a essayé, après des centenaires d'isolation, a essayé de rejoindre la Russie avec l'Europe, rapproché. Und das tat er nicht nur inkognito als Zar und Zimmermann in der Oper, sondern er machte auch richtig gegen den Westreisen mit seinem kompletten Hofstaat. Alors il faisait pas seulement avec Tsar et Zimmermann. Operette Zar und Zimmermann, der geht. Oui, encaissé, Die Bürger mussten ihre Frauen wegsperren. il fallait protéger les femmes. Also es war sehr, sehr gefährlich. Und auch Peter der Große, so intelligent und so genial er als Staatsmann, als Zar war, so merkwürdig war er denn auch. Pierre le Grand, qui a été un homme politique très, très intelligent et remarquable, pourtant son comportement... En tant qu'homme, correspondait aux autres. Oui, voilà. Und er hat zum Beispiel, sein liebstes Hobby war das Zähneziehen. Er hatte immer einen kleinen Beutel an der Seite, in dem es so geklimpert hat. Und da waren die Zähne drin, die er alle selber gezogen hat.
Alors il a adoré de se tirer des dents, Nein, nein, von anderen. de tirer les dents des autres gens. Il avait Oui, seulement oui, il toujours arrachait une les petite dents, pochette oui. en cuir Il qui faisait du bruit. Et là-dedans, il y avait plein de dents qu'il avait arrachées des autres gens. Très sympathique. Très sympathique. Aber so seltsam die Moskowiter den Europäern vorgekommen sind, so seltsam sind auch die Sachsen der kleinen Fatma vorgekommen, die ja aus einer völlig anderen Kultur nun ins christliche Abendland kommt, aus einer Kultur, die der christlich-abendländischen Kultur in vielen Bereichen maßlos überlegen war. Et comme les moscovites étaient vus comme très particuliers, très bizarres, aussi pour Fatma, le monde à la cour de Saxonie était tout à fait différent de sa vie musulmane. De voir une culture complètement différente, bien que dans beaucoup de sa culture était beaucoup plus élevée dans certains domaines, voilà, à l'époque. Zum Beispiel haben die Musulmanen sich immer gebadet, gewaschen. Die sind jeden Tag in den Hammam, haben sich eingeölt, eingeschäumt. Die Damen haben sich von Kopf bis Fuß enthaaren lassen. Und Fatma muss nun in einer Welt leben, in der die Menschen tatsächlich denken, Baden führt zum Tod. Alors elle est maintenant dans un monde où on croit, venant d'une monde où on se lave tous les jours, on s'épile tout son corps et on se met de l'huile et savon pour se nettoyer. Elle arrive dans un monde où on croit que se baigner, ça... C'est mauvais. Non, c'est danger de mort. Danger de mort. Voilà. Heißes Wasser schwächt die Nerven und führt unweigerlich zu Schwachsinn. Oui, alors c'est l'eau chaude qui rend folle. Man hat nicht einmal die neugeborenen Kinder gebadet, man hat sie eingerieben mit einer Mischung aus gemahlenen Hirschgeweih und Salz und sie hinterher mit Öl poliert, bis die Haut geglänzt hat. Und dann sollten sie möglichst nicht mit Wasser in Berührung kommen, bis zum Alter von 8 Jahren. Alors même les nouveau-nés n'ont pas été lavés. Ils étaient seulement, après la naissance, une espèce de tartinés. Ils étaient tartinés avec des cornes de cerf râpées, avec du sel, avec du sel. Et on les tartinait avec ça. Et après, on frottait jusqu'à ce que la surface de la peau soit lisse. Et on avait l'impression huilée. Et on proposait de ne pas les laver jusqu'à l'âge de 8 ans. Ah oui. Oh my God. Aber nicht, dass sie glauben, die Menschen wären sich bewusst gewesen, dass sie schmutzig sind. Ils ne se rendaient pas compte qu'il était sale à l'époque. Man hat sich mit Parfümöl eingerieben, man hat sich trocken frottiert und man hat sich gepudert mit Reismehl oder aber mit Bleiweiß. Avec la farine. Oder man hat sich mit Bleiweißpaste Ou avec du zinc. Non, de plomb. Pas de plomb. Und c'est très dangereux, Bleiweiß, c'est poison. Poison, oui. Und dann hat man sich blaue Adern hingemalt, denn blaues Blut ist ja Colorier les veines pour être noble. Le sang bleu. Le sang bleu. Nur die Bauersfrauen auf dem Feld sind braun, der vornehme Mensch ist blass. Und sie haben sich Schönheitspflästerchen aufgeklebt, die Mouche. Die waren aus Taft. Die waren aus Taft, schwarzem Taft, hat man ausgeschnitten. C'était une étoffe noire. Oui, on se faisait des mouches. Oui, voilà, des mouches. Und je nachdem, wo diese Mouche geklebt haben, wussten die Männer, man ist bereit für eine kleine Affäre oder aber lass mich bloß in Frieden heute Abend. Alors c'était un signe, on peut avoir des affaires ou pas. C'était un code secret. So, und jetzt darf die Fatma selber zu Wort kommen.
Ah, Il faisait ça derrière les À Versailles, c'était très ça aussi. Ok. Donc ça, il fallait louer des parapluies pour se promener dans les jardins, tellement on recevait des pots de chambre. alors, Mais oui, Fatma raconte. Sie stinken. Aus allen ihren Poren dringt übler Geruch. Obwohl sie sich mit sämtlichen Düften der Welt parfümieren, riechen sie darunter schlimmer als der alte Ziegenbock, den meine Schwester Zeynep im Innenhof neben ihrem Schlafzimmer halten lässt. Ils puent. De toutes leurs pores, ça pue. Bien qu'ils se parfument avec toutes les odeurs agréables du monde, ils puent en dessous pire que le vieux bouc que ma sœur Zeynep garde ou tient dans la cour à côté de son dormitoire. Ich glaube, sie waschen sich nicht. Sie meinen, edel und vornehm zu sein, aber ich habe noch nie gesehen, dass einer von ihnen ins Bad geht. Ja, ich habe in dem ganzen großen Palast überhaupt noch kein Bad entdeckt. Ist kein Wunder, es gibt ja auch keins. Je crois qu'ils ne se lavent pas, jamais. Ils croient d'être nobles et distingués, mais j'ai jamais vu ici qu'il y en a un qui prend un bain. Même dans tout le palais, je n'ai pas découvert une seule baignoire. Es gibt auch kein Bad. Il n'y en a pas. Auch in Versailles von Louis XIV gab es kein Bad. Und es gab keine Toiletten, weil man den Leibstuhl hatte, den man sich bringen ließ. Und wer das nicht konnte, die Dienerschaft oder die Besucher, was haben die gemacht? Die sind in die Kamine gegangen, in die Ecken, irgendwo hin. Der Barockmensch war da überhaupt nicht genannt. Wisst ihr? Kannst du nochmal das letzte sagen? Auch in Versailles gab es keine Toiletten. Aussi à Versailles, il n'y avait pas de toilette. Man ließ sich den Leibstuhl bringen, wo man ihn gebraucht hat. On se laissait porter cette chaise où il fallait faire ses besoins. Il n'y avait pas une chambre particulière. Und wer das nicht konnte, als Diener oder als Besucher, der ging in die Kamine, in die Ecken, in die Et Gänge. qui n'avait pas la noblesse faisait ça n'importe où, ses besoins n'importe où. C'est-à-dire que les cours étaient très très sales à l'époque. Und der Barockmensch war da gar nicht genannt. Et le monsieur, un homme baroque n'était pas gênant du tout, se gênait jamais. Da gibt es wunderbare Briefe von Lieselotte von der Pfalz, die den Bruder des Sonnenkönigs geheiratet hat. Il y a des belles lettres de Lieselotte de Palatine qui Marié avec Le Monsieur frère le de frère Louis de Louis XIV. Und sie schreibt, Versailles wäre wunderschön und imposant und beeindruckend, aber im Sommer stinkt es da so furchtbar, dass man es nicht aushält. Und im Winter stinkt es zwar weniger, aber man muss furchtbar aufpassen, dass man nicht auf den gefrorenen Urinlachen ausrutscht. Denn Heizung gab es ja auch keine. Alors elle a décrit qu'en été ça pue infernal, tandis qu'en hiver c'est moins pire, mais il faut faire attention qu'on ne glisse pas sur l'urine. In den Frauenkleidern kann man sich hier kaum bewegen. Oben herum ist eine Art hartes Gitter aus Leder mit Knochen oder Metall, in das man sich zwängen muss. Dann ist man darin wie eingesperrt. Dafür sind unten herum lauter Reifen, die das Gewand weit von den Beinen weghalten, sodass es darunter dauernd kühl und zugig ist. Kein Wunder, denn die Unterhose ist ja auch eine Erfindung späterer Zeiten. Dans les vêtements de femmes, on ne peut pas bouger. En haut, il y a une espèce de grille dure fait de cuir avec des os ou métaux dans lequel il faut se coincer, on est coincé, on est vraiment enfermé là-dedans. Pourtant, en bas, on a plein d'anneaux qui écartent les vêtements des jambes.
ça fait que en bas, il fait toujours froid et il y a toujours un courant d'air qui passe. Quand on a mis la grille, cette espèce de grille, on a l'impression qu'on ne peut pas respirer et on a l'impression d'être dans une chambre de torture comme un padishah.